Bulgaristan Ulusal Tarih Müzesi için yollardayız. Karlı bir Sofya gününde tramvay ve otobüs kullanarak Vitoša Dağları'nın eteklerindeki müzeye doğru yol alıyoruz. Bu yolculuğun bizim için bir hayli zahmetli olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bulgarlar bir devlet oluşturmayı başaran ilk Balkan topluluğudur ve Bulgarların tarihinin anlatıldığı bir müze için bu zahmete katlanmaya değer diyoruz. Ülkelerin tarihini ve kültürünü anlamak istiyorsanız mutlaka bu ve bunun gibi müzelere de uğramanız gerektiğini düşünüyoruz. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da Ulusal Tarih Müzesi'nden herkese selamlar. Avrupa'nın farklı noktalarını ve bunun gibi detay gezileri yapmaya devam ediyoruz. Oldukça karlı bir gün gördüğünüz gibi, çok da soğuk hava. Şehrin dışında bulunan Ulusal Tarih Müzesi'ne geldik biz bugün. Biraz zahmetli de oldu. Tramvaydan sonra bir otobüse binmeniz gerekiyor ama şehrin çok dışı, çok tekin de olmayan görüntüler vardı buraya gelirken. Hatta bir hırsızlık vakasıyla burun buruna geldik. Çantamızı alıp gitmeye çalışan biri bizi takip ederken yolumuzu değiştirdik vesaire. Hemen bir otobüse bindik. O şekilde kurtardık. Ya bizi takip etti sürekli. Bu olumsuzluklara rağmen yine de Vitoša Dağları'nın eteklerinde burası. Biz güzel yönünden bakalım. Doğal manzara görüntü olarak oldukça iyi bir yer seçmişler kendilerine. Müzeyi kurmak için. Burası Bulgaristan bağımsızlığı sonrasında yine ulusal kimlik oluşturma çabası içerisinde çok önem verilen bir müze olmuş. Konumuna da o yüzden özellikle böyle doğal güzelliği de olan dağların eteklerini seçmişler. İçeride Bulgaristan'ın tarih öncesi devirlerden bugüne kadar Osmanlı devri, komünist devir hakkında bilgiler yer alıyor. Şimdi içeri girip detaylı göreceğiz. Biz de çok merak ediyoruz. Müze tarih öncesi çağlar, bronz, tunç, demir çağlarıyla devam ediyor. Bulgaristan topraklarındaki o devirlerden kalma kalıntılar var ama Bulgaristan bu denli eski çağları, tarihi açık söyleyeyim benim de çok ilgimi çekmiyor. O yüzden bu aşamada çok uzun anlatacağımız bir şey yok. Size sadece bilgi amaçlı müzenin bu tarihlerden başladığını söyleyebilirim. Müzenin bir köşesinde geçici gibi duran Çar 3. Boris sergisi yer alıyor. Çar 3. Boris 1918-1943 yılları arasında Bulgaristan'ın başındaki isimdir ve son yıllarını tam bir diktatörlüğe dönüştürmüştür. Aynı zamanda 2. Dünya Savaşı'nda da Hitler'in yanında yer almıştır. Müze, Bulgaristan topraklarında yaşanılan olayları kronolojik şekilde anlatan odalar üzerinden kurgulanmış. Koridorlarda da ek bilgilere yer verilmiş. Tarihi devirlere göre sırasıyla yaptığımız bu gezinin eğitici olduğunu söyleyebiliriz. Roma İmparatorluğu dönemi Bulgar topraklarıyla geziye devam ediyoruz. Milattan önce 345 civarına tarihlenen askeri bir zırha bakıyoruz şu anda. Altın ve gümüş malzemelerin kullanıldığı zırh, Helenistik dönem şaheseri kabul ediliyor. Büyük ihtimalle bu kişi o dönemki Odirsiyan kralının oğluydu. İnanışlarıyla ilgili olacak ki cesedin hemen bozulmaması için mezarda bolca tuz kullanıldığı tespit edilmiş. Milattan önce 330 yılına tarihlenen bu hazineler odanın baş köşesinde. Hazinelerde Grek, Trakya ve Pers etkileri görülüyor. Soylu kişilere ait olan bu hazineler bir tür ritüel için toprağa gömülerek saklanırmış. Yönetici sınıfın kutsal törenleri için tekrar gömüldüğü yerden çıkarılırmış.
Bu ritüelin kaynağı ise Trakya kültüründen geliyormuş. Geldik Bulgarların tarih sahnesine çıktığı dönemlere. Bu bilgileri müzede bulamayacağınız için biz size aktarmak istiyoruz. Bulgar kelimesi bulgalamaktan gelir, yani karışmaktan. Avrupa Hun Devleti'nin dağılması sonrasında Oğuzlarla birlikte karışmış İdil bölgesinden Trakya'ya doğru göç etmiş Türklere Bulgar denmiş. Yani Bulgarlar aslında Hristiyanlaşmış Türklerdir. Her ne kadar kendileri tarihlerini böyle anlatmak istemeseler de. Müzeye geri dönersek 1. Bulgar Devleti 681 yılında Asparuh Han tarafından kurulmuş. Kurulduğu günlerde Bizans İmparatorluğu'nu da Trakya'da bir hayli rahatsız etmişler. 9. yüzyıl başında Bulgarlar güçlü bir devlete dönüşmeye başlamışlar. Zamanla Slav halklarının etkisinde kalan Bulgarlar 900'lü yılların başlarına gelindiğinde ise neredeyse tüm Balkan Yarımadası'na hükmeder bir hale gelmişler. Bulgarların Hristiyanlığı seçmeleri de ayrı bir hikayedir. 860 yılında önce Bizans'a karşı denge unsuru olması için Roma ile ilişki kurarlar ve Katolik mezhebini seçerek Hristiyan olurlar. Bizans'ın artan baskısı sonrasında toprak karşılığında Ortodoksluğa dönerek nihai seçimini yapmış olurlar. Bu durum Orta Çağ'da din değiştirmenin siyasal etkilerini gösteren önemli bir örnektir. Büyük Kral Simon'un 927 yılında ölümüyle birlikte işler tersine döner ve 100 yıl bitmeden toprakların büyük kısmı tekrar Bizans hakimiyetine geçer. Ohri merkezli ikinci bir Bulgar devleti ise bu düşüş döneminde doğmaya başlar. Fakat Bulgarlar 13. yüzyılda yine geçici bir yükseliş gösterseler de bir daha hiçbir zaman Kral Simon dönemindeki toprakların büyüklüklerine erişemezler. Bahsettiğimiz topraklar Dubrovnik, Budapeşte, Belgrad, Arnavutluk, Edirne, Makedonya ve Selanik bölgesinde kapsayan büyük bir haritadır. Müzenin 1400'lü yıllardan sonraki, yani Bulgaristan'ın Osmanlı hakimiyetinin olduğu dönemle ilgili Osmanlı'ya burada küçük bir yer ayırmışlar. Aslında 1396 Nibolu'dan sonra 500 yıl kadar bir Osmanlı hakimiyeti var burada. Ama o dönemi ön planda daha çok Ortodoks Kilisesi dini yönden müzede değerlendirmek istemişler. Arkamda Osmanlı dönemiyle alakalı az miktarda bir yazı bilgilendirme var. Bazı kelimeler özenle seçilmiş, ona üzüldük. İstanbul'un Osmanlılar tarafından ele geçirilmesi, işgal edilmesi gibi kelimelerden çok kullanmışlar. Yani her yerde bütün cümle tipleri dikkatimi çekiyor. Conqueror, yani fethetmek kullanırken burada böyle bir kelimeyi seçmişler. Bu alanda gezmeye devam ediyoruz. Türklerle alakalı doğal olarak çok güzel, çok mutluyduk, iyi ki geldiler demelerini beklemiyoruz. Fakat bu kadar da yokmuşuz gibi de davranmalarına gerek yokmuş. Osmanlı ile alakalı kısımda sanki Osmanlı hakimiyetindeki Bulgaristan'ı anlatmaktan ziyade Osmanlı'nın düşüşü şeklinde bir tarih metodu seçilmiş. Osmanlı ile ilgili bir süredir bir bilgi yokken bir anda 1699 Osmanlı'nın düşüşünün başlangıcı diye bir başlık görüyoruz mesela. Sonra tekrardan Ortodokslukla alakalı bilgilerle devam ediyor müze. Yine bir örnek, Osmanlı ile alakalı sıradaki bilgi 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması oldu. Biliyorsunuz büyük bir hezimetti aslında Küçük Kaynarca Anlaşması bizim için. Kırım elden çıkmıştı. Osmanlı'nın ciddi yenilgilerinden bir tanesidir tarihte. Çeşme baskını falan oldu öncesinde de. Fakat yine ilginç olanı, müze devam ediyor. Ohri ile alakalı, Makedonya ile alakalı, Bulgar kültürüyle alakalı dinledik. 1774'te geldik. Osmanlı'nın yine büyük bir hezimeti ve Rus kültürünün dominant hale gelmesi şeklinde bir başlık araya konulmuş ve tekrar devam ediyor.
1815'te ilk Yunan tarzında modern okulu açtık diyorlar. Açıklamalarda da şöyle bir cümle var. Avrupa Rönesansı Osmanlı'nın işgali altındaki bir durumda Bulgaristan'da uygulanamaz ve Bulgaristan yeni dünyaya entegre olamaz durumdaydı. O yüzden bunun gibi modern okullara ihtiyaç vardı diyor. Aslında Osmanlı da aynı devirlerde aynı dertten muzdaripti. Yine bizi olumsuz kötüleyen bir cümle olsa da haklılar. Osmanlı ile Rusya arasındaki 93 Harbi Osmanlı için büyük bir yıkım olmuştur. Makedonya ve Arnavutluk hariç neredeyse tüm Balkan toprakları bu savaş sonucunda elden çıkmış ve Bulgaristan'ın da özelliği Berlin Anlaşması ile tanınmıştır. Bugün müzede bağımsız Bulgaristan içinde 1879 yılındaki özerklik ve kurulan ilk meclis örnek gösterilmektedir. Bulgaristan'ın tam bağımsızlığı ise 1908 yılında olmuştur. Bağımsızlık için mücadele veren Bulgaristan'da monarşi kurulmuş ve ilk çağda Sakse-Coburg ve Gotha hanedanından 1. Ferdinand olmuştur. Sakse-Coburg ve Gotha hanedanının kim olduğunu bilmeyenler için Brüksel bölümünde detaylı olarak anlatmıştık. Sonuç olarak anlayacağınız gibi Osmanlı'dan kaçarken Avrupalı farklı bir ailenin yönetimi altına girmişler. Müzenin bu kısmında Osmanlı ile yapılan Balkan Savaşları ve Osmanlı ile ittifak kurulan 1. Dünya Savaşı'na ilişkin objeleri görebiliyoruz. Bulgaristan modernleşmesinin de çok kısa anlatıldığı bu bölüm, 2. Dünya Savaşı ve 1946 yılındaki Çarlık rejiminin yıkılması ile bitiyor. 2. Dünya Savaşı'nda Hitler'in tarafında olduklarını anlatmak yerine savaşların yıkıcı boyutları veya kendi mağduriyetleri üzerinden yanlı bir anlatım yapılmış gibi duruyor. Sovyet etkisi altındaki Bulgaristan'a ilişkin bir bilgi bu bölümde bulunmuyor. Bulgaristan'ın Avrupa Birliği'ne girişine dair imza töreni fotoğraflarıyla müzeyi tamamlıyorsunuz. Dileyenler etnografya bölümünde kısa bir tur atabilirler. Bulgaristan Tarih Müzesi'ne gelen ilk Türk turistler olarak da biz de tarihe geçmiş olabiliriz. İçeride zaten çok az grup vardı. Öğrenciler vardı, çocuklar vardı. Bu görüntüyü yine çok beğendik. Her Avrupa Müzesi'nde zaten bunu görürsek hemen övüyoruz. Yunanistan'da vardı, Paris'te Louvre Müzesi'nde vardı, Viyana'da vardı. Çok güzel yani. Müze ne iyi ne kötü diyelim genel olarak. İçeride eser sayısı olarak çok abartılı değil ama size Bulgar tarihini öğrenmek için çok düzenli yapmışlar. Pratikti yani. O anlamda güzeldi. Komünist dönem yok müzenin içerisinde. Komünist döneme kadar 2. Dünya Savaşı ile birlikte müzenin tarihini de bitirmişler. Gelmenizi eğer ilgiliyseniz tavsiye ederiz. Çünkü şehrin merkezi bir noktasında da değil burası. Biraz da bizim eski TV olarak farkımız olsun istedik. Çünkü biliyorsunuz biz tarih ve kültür odaklı özellikle gezilerde anlatım yapıyoruz ve geziyoruz. O yüzden eski TV farkıyla dediğimiz Bulgar Tarih Müzesi'nden sizlere veda ediyoruz. Sıradaki bölümlerde görüşmek üzere.